dia adalah sebuah makanan pokok bagi orangnya. Merawat mesin di kapal setiap hari. Agar kapal selalu terawat, bersih, dan jika cepat rusak itu harus benar-benar selalu dirawat setiap hari. Seperti Ridwan ini yang sudah pengalaman berpuluh-puluh tahun, sehingga mesin itu bagaikan makanan pokok untuknya. Kalau masalah mesin serahkan sama orang yang satu ini. Oke kawan-kawan, terima kasih, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.